obbo Jawaar Maammaffaan galatoonfannaa dhiiga qeyrootiitu bakkatti amma jirru kanarraan eega rabbiitii geenye jimaan doolaara naanuu bitamu balaan karaarra yaatee jimaala kiyoomsitu haa kaatu dhugaa kanuti beeynu taatus kanuti hin beeyne taatu kunoo qamawuttiin jiraamee asbaa yaada kannadha nama jimaa keenya irra dalagee akka dabalee marxoota akkarraa hin jijjiiramne dubartiin hijaaba tokkorraa laman godhanne kanurra dalagu jiru gufuun jidduu tanaa haa haatu abba fedhee haa ta'u Allahu akbar namni jimaa kanarraa haasa'u godhatu suutumaan kursii irra taa'u jiru kanarraa gataa bu'uu hin jaan jimaan doolaara naanuu bitamu balaan karaarra yaatee jimaala kiyoomsitu haa kaatu dhugaa kanuti beeynu taatus kanuti hin beeyne taatus bibbeekaa nama jimaa keenya irra dalagee akka dabalee marxoota akkarraa hin jijjiiramne dubartiin hijaaba tokkorraa laman godhanne kanurra dalagu jiru gufuun jidduu tanaa haa haatu abba fedhee haa ta'u Allahu akbar biqila amma afaanii qabu kana doolaara rabbi sinaa gurgurachiisu bani harka rabbi jala ni qeebalaa bar udu'uunii astajib lakum waa isin yaadachiisu haqumsiisu jirtan daawudii miti ibraahim kiyya haqumsiisu jirtan shee aadam tuulaatiin qur'aana rabbii fi hadiisa rasuulaati yoo arra qur'aanaa fi hadiisa iddoon irraa raabsamaa turte hangafni asii yoo asin fashalle oromiyaa guutuuf fashallee beeka kunoo qamawuttiin jiraamee asbaa yaada kannadha namni wanni walitti dubbatu hadiisaa qur'aan kafarshoon haraamiin dubbanne khazinaan haraamiin jenneetiitu jimaarra haasawa jimaan ka itti qaraatee galteen san ka ittiin kitaaba bitattee galteen san ka ittiin sheeka taate san kitaabni gaafa san ati hin beeyne ka ammaan tana sii dhufe kamtu jira kanaaf namni yoonii fi yogguu waa dubbatu namni if jala laalee dubbachuudha gartee qaba kanaaf obboleeyyan kiyya na mudditee na quwixeetiin akkanuma karaarraa ol goreetumaan manuma tokko seenee liifii jettammoo laayifii jettammoo waanuma jettaniifuu ja'a seenee jira sagalee tiyyatana wal jalaa dabarsaa namni نبي ربي عليه الصلاة والسلام ولا تقف ما ليس لك به علم جرب نمني وابيخ وان بيخ هاجوه جاء النبي عليه الصلاة والسلام نمني وان بيل ربي بيخ هاجوه أكن جان خناف درسو تخينيا في درسوتا keenyaa fi imaamotii teenyaa namni ilmiidha jiru haqara eegalee fi haqara ujjiruus ulamaa qudamaa gurguddaadhaa jira ulamaa'ii waan isin dhibe ulamaa'iidhaan ulamaa'ii biraan giyaa namni hundinuu sadarkaadha gartee qabaa namni quxurii fi wallaaluunis waa gaariimi daa'iin keenyaa sadarkaa daa'irra ka jiru namnummaan hundinuu miizaana ifii beekuudha gartee qaba namni yoo miizaana ifii hin beekne ta magaalaa eeguu dhaqan kophee quxurii meeqaatiin uffadhaa namni if hin beeku namni huccuu talikkii isa taatu dhiisee ta isatti hin taane guddoo talaba shorroysu kophee quxurii 60 namni uffate ta quxuriin isaa gartee ka quxuriin isaa 40 lafatuma yogguunii fi gartee deemuu hin dandeenye kanaaf waa'een jimaa jiruu teenyaa namni jimaa kana tuttuqu ifuma sobutti jira
mootummaa teenya mootummaa ni jaallannaa sirna amma jiru kana mootummaa teenya dhiiga qeyroo fidee obbo Jawaar Maammaffaa galatoonfannaa dhiiga qeyrootiitu bakkatti amma jirru kanarraan eega rabbiitii geenye gootota meeqaatiitu itti dhume rakkoo waa'ee jimaadhaa yogguunii fi gartee argamtu nuti mootummaa teenyaa wajjin wal mari'anneeti waan jiru hiikkachaa deemna namni san baala kana tokko tokkotti ganaadha qaraxamuu ta'aa jedhe dhiiroo namni kun eenyuuf jaallachiisuu deema ani maqaa garteen dhahu namni jimaa kanarraa haasa'u godhatu suutumaan kursii irra taa'u jiru kanarraa gataa bu'uu hin jaan namoonni jimaan haraamii jiru naannoo teessanitti akka nama godhu jirtu isinii beeka naannoo teessanitti haasawa ta naannoo Harargee tana irraa baha Harargeen ifaarsuufii miti biyya ulamaati biyya Sheekh Musaa Addeelleeti Sheekh Sayyid Kombolchaati Sheekh Ibrahim Ceekaati biyya muftii Sheekh Adam Tuulaati biyya Sheekh Abdallaa Tuqoo warra tooyida irratti gurra dhabe biyya Sheekh Usmaan rizqii isaatii ijaan kunoo hanga kanaan qamahu deema ammarree duraanilleen qamahu arra haasawuma nama gariitiin naqamaasisuu deemahu kanaaf hawwadaa'iin fudhadhe jimaa kana bakkittiin amma jiru gartee magaalaa Adareeti nama uwwaaleetiin karaa hawwadaa'e kanatti qabrii irraa gartee amma mana Mustafaa Yuujee jaaniin naggaatee jimaa beekama achiin fudhadhe jimaa kanallee tamalkal aslaale hunoo yoo haasa'uu barbaade maal jettanii waa wal cinaa kaayanii walitti haasawan san si wajjiin haasa'uu barbaanna je'ee silkii gama keessaatiin na yaammatee waa'ee jimaa irratti mee niqaasha ilmii irraa mee oo xiqqasho waa'ee jimaa irraa wajjiin haasa'uu je'ee osoo niifi gartee haasa'uu yoo niifi taatees akkasitti isni haasa'u naadeero kanaaf mee suuta jaan isiniin jaan dhiifamaa waliin barcumarra ta'anii muka namatan ja'anii barcumarra ta'anii muka namatan ja'anii kanaaf insha Allah obboleeyyan kiyya waan biroorra bobbahame wanni magaalaa baadiyyaa guute zinaanuu numa jirti farshoonis ni jirti wanni jiru hedduutiitu jira سيبويه نكيجي ترك الموجود وطلب المفقود ليس من باب الإكمال وان جرتو ديساني وان جر هادون بكم سامي تيجي خناف إن شاء الله بليان كيا صداس ربنا خنون جاء إيمان ربنا خنون جاء حق ربنا وافقون جاء علمائي نكمنا علمائي نتي أرما لبنان بربان نجيرو ulamaan nuti armaa bakka biroo barbaannu hin jiru ulamaa qudamaa gurguddaadha gartee qabna nama ulamaa araabsu jiruutiitu jira biyya teenya tana ulamaan gurguddaan qudamaa meeqaatiitu gartee irraa bahe namni biyya Harargee tanatti wayii nima je'e kamain akka gartee nama gartee Khaybaritti timiraan gurgure je'ee geeysuutii jaan biyya Harargee tan ilmiin itti magartee hayyuu akka nama gartee timira Khaybarittiin gurgure je'ee geeysu biyyuma timiro hoomishu yogguu timiraan gurgure je'ee geeyse maal fakkaata kanaaf namni garii waan garii dubbatee namallee ol baasee namallee miira keessa galchuun gaariidhaa miti ani miira keessaa sin gallee
yaadachaatiin itti yaadee dubbachuu jira waan kanaa jimaa keenya insha Allah jireenya keenya rabbi ol nu haa fuudhu gufuu jimaa rabbi nurraa karaarraa hillee haa maysu qabeenya keenya jireenya keenya rizqii rabbiin kanarraa akka nabiin alayhi salaatu wassalaam inna allaha rabbiin rizqii tiyyanii godhe jala sayfii naa godhe ja'anii jala sayfii takkaa jala gaaddisa sayfii naa godhe ja'anii akkuma kana nutis rizqii teenya harargee tana tahatal qahaxii jala jimaan nu godhe armaan ol baatanii rabbi maa waan akkanaa gootaaf jettanii dhorkuu hin dandeessan wanni beekuu qabdan wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam kana jaan yoonii fi namni wali qabama wayisii goona ja'anii humaa sin godhan je wayisii goona ja'anii xiyyoo wali qabaman humaa sin godhan je waan rabbiin duraan azalissi dabarse malee kana irraa baha warri waa'ee jimaarra yaada kanan na jettan irraa galaa kan jimaan ka aalima meeqa oomishu jiru ka doktora meeqa doktora godhu jiru ka raayyaa ittisa biyyaa mootummaa akka gargaar godhutti jiru kanaa san ijeessetti himu waan gartee jimaa keessaan rabbiin rizqii arma keessaa wanni rabbiin nuu kannu jiru ka jimaa qamehee sammuun isaa if wallaalee mana isaarraa goree mana namaa hulaa cafaqee tartiiba sakaraanuu dhufe namuma sani as bahanii ati si sakaraanse jimaan ifirraa dhiisi jechuun hadiisa cufa waan nama sakaraansu waraami jedhu saniis qaraanee beeki bakka saniis bakkattii saniis qaraanee qaati silaa jettu san kullu muskiriinii san quba qabna bakka saniis irree ejjennee bira dabarren seyin kanaaf ulamaadhatichi deebisa warra sadarkaa fatwaadhaa gee kanatichi deebisa daa'iin qilleensarra jiru fatwaarraa haa dhaabbatu akka kiyyaa kun faaqa fatwaarraa haa dhaabbatu fatwaa ulamaa gurguddaan lafa jira ol ka'e immoo daawaa haa godhu kana wanni gartee nuti jennu namni nama sheeka keenya jennee nuti jaallan sheeka keenya jennee nama nuti lakkaawwan as bahee yogguunii fi magaala maal ajeese maal akkana godhe juu maal jennee irraa haa dubbannu duwwa kan magaalaa ajeese eenyuuni haraajen magaalaan teenyaami akkatti magaalaa teenya urgeessinus nuuf beeka baga gartee nu ajeese eenyu sheeka keenya shee amiini biroo daa'ii keenya isa moo sagalee takka eessa bakkee itti dhagahee jiru intalaatiitu warra kalloo rigu ajaa kalloodhaa warri san isii dhufatee hogguunii fi fuudhuu ajaa kalloo dadhabee ansi wajjiin hin jiraadhuu jennaaniin guyyuma sadiina obsii jetteen je guyyaa sadii yogguunii fi wajjiin turte ajaa sanii wal fudhatte wal baraniin ati yoonii fi bakka ajooytu san garte bakkattii tana kootaa qulqulloomsaa jee yoo bakka ajooyte agarte لأن أبا البيت يعلم بما في البيت يا نمني أبا منا وام منا خي سجرو بيخا جان أبا مناتو وام منا خي سجرو بيخا ددين ilmoo dhalteeti yaa dadde waan qoree qabdu dhalte akkamitti arraabde jennaan akkaan itti dhaleen beekaa akkaan itti arraabu wallaaluu jettee jaan diddeen akkaan itti dhaleen beekaa akkaan itti arraabu wallaaluu jettee jaan nama biyya tana dhiiroo nama biyya tana hin beeyne hajimaarraa haasa'u kun nama biyya tana hin beeyne barummanni harargee kun guyyaa warra aakhiraatii ban eela keessa lafa jala oolanii ban eela mitira 50 mitira 60
متر صدمي لفغيس ولنقيا ورا آخرات الكنمو ورا الدنيا تأملي أكي كيساي دينيمو ميكانو الباس تريغني قوتو جنيتيرة تكابسيس نافتاك آلا يخانا تبيت يا أخي مالو مجيها أسومين أنا إن شاء الله بليان كينيا ولدت دي بنا أموك اللي انسرت تقباني نمني بيقوتو قبين بيقوتو خننتوكين قبين بيقوتو خننتوكين بل ربي سبحانه وتعالى لا لكي ولا تسبوا الذين يدون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم جي موخا غنتي قبرو سنو دوران الرب سنا جيبا فيسبوا الله جي غنتي نبوباني غنتي نبوباني موخو مجري قبرو دوران توكينا جي جماغي نديسي خيتين قراتي سن خطين عالمة تاتي خنا ديسي موخا تابو تجري قبرو دوران الرب سنا نتوكني جي كناف إن شاء الله بليان كيا خجما جمنا خديرا في دلا خطيكا في قدة غلطوما نسينجا بنوت جبادا نسينجا أنيس بر يوغون درسا برسيسو نموت غرتي بربرتو خانا osoo jimaa qamaatanii osoo jimaa barbaaddatanii yoo qaraatii kitaaba irra dhaqachuun dhiisinaa akkana jechuun haraami jechuun nama biddeena nyaattu malee nyaattee dhugdu malee dalagachuu hin dandeessu yoo jimaa nyaatan akkuma nyaataa dhugaatiiti jiraas boruus waluun fakkaatu farshooni farsho jechuun nabi muhammadin alayhi salaatu wassalaam harshoodha jechuun waan surrii nama garagalchee surrii hadoochee humaa takka nama wallaalchisu qaama laaffisee ol ka'uu nama dhoorkuu jedhan namni lulluuqannaan dalagachuu dandeenya aduwwii firraa ari'a duraa cahu duraa baha akkasuma namni lulluuqatu dalagachuu dandeenya ilmaan isaan agabani fooqi jaara masjida jaara waan ajaa'ibaati maal jette gaafii lammaffaa waa'ee jimaan haraam walaalihi ataati akka jedhan haalaali jechuun dhagaya waanuma rabbii rasuul haalaal godhani haraami jechuun waanuma rabbii rasuul haraam godhani ijoolleen buluuqa riyaadaa tajriidii biran dabrin arra jimaa haraam godhuu hin dandeessu ijoollee istanjaahuun beeyne ilmii rabbiitiin garaaf irraan fuudhin jimaa haraam godhuun taatu wanni jimaa haraam godhu rabbii rasuula quraana hadiisa keeysaan arkatanii akka adaba godhani janna warra jimaan haraamii juu jira jaan gana buqqisuu jiraatan gaafa dure khawaarijaa jaamii numa keeysaahu warra ji'uu jiraa jaan wanni kas jaaniif waa lamarraa takkuma taati yookaan waa lamaan taati ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati hubatuu dhabanii higaamo hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuun inni ta'a walaakin wanniin ulamaadhaa dhaam namni waa haaraam godhu huwa Allah namni waa halaal godhu huwa Allah yoggoosi ulamaan yaman akka jetteen warra shawkaanii faan jimaa kana qunceesaan nyaatammoo hiddasaan nyaatammoo baalasaan nyaatanii jaanii suudii wayi takka agarteere naan ulaana dirii jaaniin hin beeynuu jaaniin صاحب البيت أدرى ما في بيته يعني وأبا منات من ساخي سوان جوبيرا أكبتو حرام قدود ديسني يعني لقيسني نتجمع يو حرام تي
أولا ما جوت أولا ما حرامنا مري مرتيسي بيه مراي بيغا أكيد تياتني سوداني كامنا أمة خيام تتنديمنا دورنا ما هي مراي تاكيا وري حرامي جو وني جانيف فرشوني والفكاتا جان وني ربي قرنا ما أمم هاوات دقيني سري وني متى خيسة أمم هاوي يادني قلبي وني قوم أمم هاوي مبرتني الرب وني أمم ها خيري تدبتني إجا وني أمم خيري ناركني دائما وانما نمني أرك وانما نمني دقي وانما نمني يادي وانما نمني بيخيال ديمنا وجانير أمسلاك خيال دلو تراولو دلتني كميني سنقل نما برتنجي چلالا أما فرشون حديثني نبي محمد عليه الصلاة والسلام أكاجو ما خامر القلب وفطر البدن عن العمل جاء حديث أربعة في حديث إمام أحمد جنين كل ما خامر العقل وفطر البدن عن العمل جاء وانصري هدوچه جارتي في عادات داولالچسه قامل آفسه فر فنجان سے سوجا روغا كما حديث النبي عليه الصلاة والسلام یہ نمچه فرشي روغو فرشو روغو هانا في جارتي ادام بيو اول كئے فنجان اچھگا يفچون دنده يفو مرق قديس خاتم ميو عبر رئيس جانين ألفي في بعض دامبيو إجنو ورقانا قرطو إران كاي مولوغا هاي حالون لوقاتو بكانا غيو إذن خطابا خانا دلقابو لجي اتخان يقامو حرفين تك حركان تك دراور دويتي مي فرشو أول فكاتا والله وانا جائبا والله وان أجائبا يجيك أكيسان قبين جماع خنا فرشو دبي دا فكجان تكاهو والله لا فكجان حديث نوني حديث أربعات خان كإمام أحمد كل ما خامر العقل وفتر البدن عن الأمل جاء دبي كينون جبا دين الإسلام دين ترتيبكم خافاني هدوكم خم بباسين مقلت خن اتعامنا النمباز خدنيا بركة خآخرا نجيات الله نعم ما فرطنا في الكتاب من شيء جاب الرب على طريق التفصيل غلطقي واقل جمدو خجما دابي بكاتنا قوتيدا وي او انت لو يتبياو او انت قرات يا وي مداي بيغا ديزا جايزا ادو فيسن لالي يا وي